Bara kok saglak, tamoni bagwi hinkhe o jaga o kwbangma leader rok tongo, bong bising tei norok teibo kok khwnawano. Kok kho abo hai se Bubagrani bising twi phaimani yagulo chwng tini chini dopha, chini jati, 19 dopha jonojati rokno ADC haphangni bising twi chwng kisa misa da chubai mano, obono rwgwino tini o panda songchajago. Kok kho abo hai se khajani takhuk tei bukhuk song. মুসলিম দেখছি না, পাহাড়ি দেখছি না, ত্রিপুরা দেখছি না, চাকমা দেখছি, সবার যারা যারা রয়েছেন, যারা নিডি রয়েছেন, প্রয়োজনে রয়েছেন, তাদেরকে আমরা সহযোগিতা করার চেষ্টা করছি। একটি কথাই বলবো বন্ধুরা আপনাদেরকে, তিপ্রা মথা নেতৃত্বরা যে কথা বলে, এ কথা রাখে। সেই কথা আমরা আজকে আপনাদের সামনে প্রমাণসহ দেখিয়ে দিচ্ছি। আর আগামীতেও আমরা তিপ্রা মথা দেখিয়ে দেব যে তিপ্রা মথা যা বলে তা করিয়ে দেখায়। আগামীতে ভিলেজ কমিটি নির্বাচন হচ্ছে, আমি আপনাদের কাছে অনুরোধ রাখব সবাইকে, এবং বিশ্বাস করি আপনারা আপনাদের আশীর্বাদ আমাদের উপরে রাখবেন। আপনারা আপনাদের আশীর্বাদ আমাদের তিপ্রা মথার যারা ক্যান্ডিডেট থাকবেন তাদের উপরে রাখবেন, কারণ আমরা যদি ভিলেজ কমিটিতে জিতে আসতে পারি, তাহলে যতটুকু আমরা করার ইচ্ছা ছিল, যে কাজ করতে পারছি না, তার থেকে আমরা ডবল আমরা আপনাদের জন্য কাজ করতে পারবো। যে কাজ আমরা আজকে আপনাদের জন্য করতে পারছি না, সেই কাজ আমরা আপনাদের জন্য করতে পারবো। সেই কারণেই আপনাদের কাছে একটি বিনম্র অনুরোধ। আপনারা দেখেছেন, বিগত 25 বছর দেখেছেন, বিগত 3-4 বছর ধরে দেখছেন, 25 বছর ধরে সিপিআইএম দল আমাদের Tei chwng tini aro blanket distribute khaina bagwi chwng aro phailaijak. ADC haphangni 13ta, tai e elaka o chini bubagrano puitu chagwi ebong e elakani chini YTF jara members rok tongnai, leaders rok tongnai. Belai khe hambai, sarang chwngni bwkhak twi. Tini Moinama amchai chwng tini aro blanket distribute khaina bagwi chwng aro phailaijak. ADC haphangni 13ta, tai e elaka o chini bubagrano puitu chagwi ebong e elakani chini YTF jara members rok tongnai, leaders rok tongnai, tai Tipra Mothani jara tongnai rok, ebong tini TWF ni jara tongnai rok, borokni chaitongma bai taibo kwbangma market ni blanket paiwi gorib jara ekdom gorib nistur jara poribar, jara maising jora kwchangma chai jara tongnai borok rokno tini chubachu rwnani bagwi blanket bagmani tini onusthan. E onusthano chini youth ni working president, YTF ni chini Hollywood Chakma, district ni secretary Jagadish Debbarma, tai YTF ni chini general secretary Kripesh Debbarma, tai jara phainai aro chini TWF ni district ni secretary songrok joto manjakha, kwbangma chini aro tini distribute o khub naithok khaiwi borok phailaiwi joto chubachu rwmani abo naikha, ebong jotoni borok ano chwng nungwi tongo, Tripura rajyo chini bubagra khubui bwkha sorol ebong khub maya gwnang bwkhani bagwi Tripura rajyo bibhinno jagao ADC amchai bishes khaiwi bibhinno VC o tini kombol bitoron, kombol bangnani je chaitokmani, abono chwng khub puitu chagwi chini elakani amchaini bororok tini khap phurjagwi kwbangma borok tini aro phaikha, phaiwi naikha je na Tripura rajyogo bubagrani chaitokma bai chwng jara gorib kangal, jara dukho kostor bising jara tongnai kombol blanket kaisa kwrwi, abo tei borokno chini bagmani bagwi bwkha tung tung chwng wngkha, ebong bwskango chini je village committee nirbachon rokbo tongo. Chini nirbachon rokbo chwng chini amchaini borok no chwng koinai. Tipra Mothano vote rwgwi pai rwgwi village committee ni bagwi tabuk preparation prostut nai tongo dologoto bhabe chwng, party goto bhabe. Ebong tring bisi katal no tini je kombol wngmani onusthano ebong chini 2022 salni je Ingreji bosor kwtal no jotono paiphlaiya hambai janogwi ani kok oro bwswk, tini bwswk nukhung rokno komol bakjakha? Chwng total Moinama bisini total 98 chini jara bigra borok, borok chwng baknani hinwi chongjakha. 98. 98, total 98.